Manera ta conoci, Aruba ta miembro di CFATF y como tal nos tin obligacion pa cumpli cu recomendacionnan di FATF. Y Aruba ta wordo evalua regularmente, señor Presidente, manera ta conoci, riba su anti-money laundering y su combating financing terrorism systems y como tal, den un rapport, e Mutual Evaluation Report, ta constata cu e cambionan cu mester wordo haci. Pero kier trece padilanti mesora, señor Presidente, cu recien Aruba a wordo geaudit y Aruba a sali hopi bon for di e audit aki, es decir, nos a cumpli cu e recomendacionnan y cu e cambionan cu nos ta propone awe den e ley, señor Presidente, ta djis manera e mes ta bisa pa scherp e aan un poco mas. E meta di e ley, pues, señor Presidente, ta pa cumpli cu e desaroyo internacional, cumpli cu e recomendacionnan di FATF. Tambe hopi importante, en bes di un algemene strafbaarstelling, ta scoge tambe pa introduci autonome strafbaarstelling, esaki riba proposicion tambe di expertonan. Ta atende tambe, esaki mi ta kere hopi importante, cu un uitspraak di Hoge Raad, pa loke ta trata e parti di witwassen, caminda Hoge Raad indica cu cierto parti, laga mi splica asina, di e proceso pa loke ta witwassen, labamento di placa, no ta castigabel, no per se ta castigabel. Anto, e cambionan proponi awe tambe ta introduci castigo pa full e proceso di witwassen. Y tambe, señor Presidente, ta aumenta castigo pa loke ta traficacion di persona, dus mensensmokkel y mensenhandel, y e parti di witwassen. Cu mi kier, señor Presidente, cambionan di ley sumamente importante pa, di forma ey nos por fortifica nos sistema y percura pa seguridad di pais Aruba riba diferente terenonan aki, señor Presidente.